Déjame que te cuente limeña, déjame que te diga la gloria del sueño que evoca la memoria del viejo puente del río y la alameda. Déjame que te cuente limeña, ahora que aún perfuma el recuerdo, ahora que aún se mece en un sueño del viejo puente del río y la alameda. Jazmines en el pelo y rosas en la cara, airosa caminaba la flor de la canela, derramaba lisura y a su paso dejaba aromas de mistura que en el pecho llevaba. El puente a la alameda a menudo bien la lleva por la vereda que se estremece al ritmo de su cadera. Recogía la risa de la brisa del río y al viento la lanzaba del puente a la alameda. Cuando lejos de ti quiera penar el corazón, yo lento en su gemir recordaré de tu reír. Con vibración que fue canto de amorito de paya, no habrá entonces dolor, solo será felicidad. No, no, no te digo un adiós, estrellita del sur, porque pronto estaré a tu lado otra vez y de nuevo sentir la fragancia sutil. Campanas de bonanza replicarán mi corazón. Para que sepan todos a quién tú perteneces, con sangre de mis venas te marcaré en la frente, para que te respeten aún con la mirada y sepan que tú eres mi propiedad privada. Que no se atreva nadie a mirarte con ansias y que conserven todos respetable distancia, porque mi pobre alma se retuerce de celos y no quiero que nadie respire de tu aliento, porque siendo tu dueño no me importa más nada que verte solo mía, mi propiedad privada, que verte solo mía, mi propiedad privada. Qué grato placer recorrer así con la música el continente americano. Más aún, con un intérprete que llevó sus pasos en tierras extranjeras bastante tiempo ya. Ahora viene a quedarse nuevamente en su terruño luqueño y desde allí lo convocamos para diferentes actividades. Hizo huevea oídos hoy mitad su... Ahorita con la ñamo comía, pero ni por ir a ver, otro andaba... Apago presento ahí allá, Lucho. Así es, sí, así es, maestro. Sí. Esa es la amistad y ese es el compañerismo que... Sí, señor. Al menos yo tengo esa gratísima satisfacción de contar de los compañeros que en muchas ocasiones montamos eventos artísticos para ayudarle al más necesitado tal vez que uno mismo y dejar ese pequeño pecunio de refuerzo a esa familia, a ese amigo que debemos brindar un poquitito lo que Dios nos presta, ¿sí? El talento. Sí. Y justamente ese es el placer del artista, porque encontrarse en la esquina, encontrarse en la calle con una persona amiga y te ataja del brazo y te dice, fulano, me mando a ver tal cosa. A veces uno ya ni se acuerda de dónde estuvo, pero ese placer de que te reconozcan en la calle y te digan, te he visto en tal parte, o he visto tu presentación en tal parte. Eso es un placer porque esa persona te tuvo en mente y en corazón, por eso se te recuerda. Y así lo hacemos gratamente, así como Lucho lo hace en diferentes eventos. Allí en Luque, cuando se le convoca, también está presente. La Asociación de Músicos, ¿cómo lo ves vos, Lucho, de allí adentro? Lo veo muy bien, maestro. Ahora dirigido en la presidencia por un gran amigo, Catalino Ramón Ferreira, que es un gran profesional y un amador del arte, un amador de la música. Entonces yo creo que está en mejores manos no puede estar la Asociación de Músicos luqueños. Y justamente me llegó el chisme de que están preparando una ampliación del techo y el piso allí para más espacio para el público
que vaya a compartir con los artistas momentos gratos muy especiales, ¿eh? Así que vamos a estar compartiendo eso, que se venga esa ampliación y vamos a seguir disfrutando del arte cómodamente en el local de la Asociación de Músicos Luqueños, que se encuentra allí en el fondo del barrio Julio Correa, a unos pasitos del Hospital General de Luque. Bueno, y así compartimos. Lucho, estas fechas que han pasado motivan muchas cosas. Recordarse de nuestros seres queridos, recordarse de la patria. Hay un tema musical que la vez pasada lo cantaste muy bien allá en la Asociación de Músicos. ¿Cuál, maestro? A todas las madres del Paraguay y el mundo que nos escuche, a la patria misma, por ese su aniversario 14-15 de mayo de su Día de Independencia, ¿podés darme el placer de escuchar Shemaiteí contigo? Sí, cómo no, maestro. Para eso estamos. Para la patria, para las madres, aquí, en la presencia de Lucho Maldonado, Shemaiteí. En este día mi canto llega envuelto en rosas para aromar tu cristalina bella existencia y desearte felicidad. Que tu sonrisa de encantos llene, bañe de luces tu porvenir. Y donde vaya tu almita buena, oye este canto Shemaiteí. Felicidad, dicha y ventura encuentre siempre en tu vivir, y que una estrella con sus fulgores llegue y te cante Shemaiteí. Felicidad, dicha y ventura encuentre siempre en tu vivir, y que una estrella con sus fulgores llegue y te cante Shemaiteí. Que tu sonrisa de encantos llenen, bañe de luces tu porvenir. Y donde vaya tu almita buena, oye este canto Shemaiteí. Felicidad, dicha y ventura encuentre siempre en tu vivir, y que una estrella con sus fulgores llegue y te cante Shemaiteí. Felicidad, dicha y ventura encuentre siempre en tu vivir, y que una estrella con sus fulgores llegue y te cante Shemaiteí.